Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Anou get laktialite azordi. Zoli letan, pena divan, lokazion pou bann Morisien sorti depi Plaine Champagne ziska Le Morne, ti ena bann dimoun, alor ki tanperatir korek, nou amenn ou dan enn balad. Preski 400 pasian ti pe atann pou gagn swin par bann spesialis etranze. Zis inn fini opere par enn Morisien etabli dan Langleter, le dokter Toulois, Morisien, fer deplasman plizier fwa pou get bann ka konplex. Invite par Larya Saba, Premie Minis ti dan Ripailles pou poz premie pier de nouvo striktir. Sef gouvernman salie kontribision bann organizasion sosiokiltirel ek relizie dan promosion bann valer. Li rapel osi ki ledikasion priorite so gouvernman. Ek deor, nou pou koz deziem tour eleksion Lafrans. A midi, partisipasion ti preske 27 poursan, an os konpare a 2022. Bann premie rezilta pou tonbe taler. Ou finn sirman remarke ki letan zordi ti zoli ek soley finn sorti. Termomet ti pe afis 24 degre, enn tanperatir plito interesan an sa mwa liver la. Nou finn interes tou bann Morisien ki'nn pas letan deor sa zordi, enn zoli dimans. Apre ki finn ena letan gri sa bann dernie zour la, Dam Natir finn donn nou enn zoli soley an sa dimans la. Enn bon fason pou fer plin vitaminn D ek loksizenn. Enn botan ki finn osi donn bann lide pou sortir depi de kot ou. Enn lazourne ki ti bien prometez. Nou finn al dan direksion Plaine Champagne, dan Alexandra Falls. Sa landrwa la repite pou so liniver serin ek pezib, akot nou finn rankont de kouzinn ki finn retrouv zot apre plizier lane. On profite parce que quand mes cousins et mes cousines sont à Maurice, là, moi et mon mari, on profite en même temps parce qu'on va pas sortir seul pour aller dans la nature, mais on profite en même temps. L'air frais, l'air Maurice, l'air frais, un peu sauvage, un peu, ça fait du bien. Depi bann kat kwin pei, boukou dimoun ti pe vinn isi pou ki zot partaz enn moman liberte dan lanatir e osi enn piknik avek zot bann kamarad ek zot fami. Nou travay toulezour, alor nou anvi kas enn kou. Alor nou dir nou vini, nou amiz enn kou ant fami. E vwala, epi mo belmer inn sorti Lafrans, inn vini. Mo bofrer, mo saroubay, kouma nou dir, pa bofrer. Li sot Lafrans, inn vini. Get kouler. Ok. Epi mo belser. Mo belser inn sot Lafrans, inn vini. Alor. Vini, vini, vini. Nou pe bat inpe zot bis. Se pou sa nou fer letour, nou vini. Nous emmène en escapade sur votre belle île de Maurice. Et là, je découvre petit à petit différents endroits qui sont vraiment époustouflants. Ça fait longtemps que je suis pas venue, mais ça a beaucoup changé et on est en famille, on passe des bons moments, c'est un bon rassemblement. Ant later ek lamer, ti ena boukou swa. Nou finn osi pran ladireksion dan laplaz piblik Le Morne. Tanperatir ti osi ideal pou enn beniad pou bann dimoun ki plis ena kouraz dan delo tirkwaz. Alor ki pou bann lezot, enn parti foutbol lor disab, enn tet-a-tet avek bann kamarad ou ankor enn ti dezene ant fami, ti inportan pou ki zot pas enn lazourne magnifik anba soley dan liver. Isi pena liver, me bon, kapav pas enn bonn zourne ant fami. Nou premie wikenn a Lil Moris, dan nou sezour la. Bien eksite, bann zanfan so vant inn plin avan, osito ki nou'nn arive. Kouma nou trouv letan splendid, alor nou pran enn transpor, nou ale fer enn ti lakot, vi ki mo kouzinn Moris avek so bann zanfan. Me kom liver, nou pa pou gagn tou dimans, kouma dir, letan, enn bon letan koumsa, alor nou vinn lamer, nou prepar ti zafer, nou pas enn moman. Bann Morisien fidel a zot labitid napa finn priv zot pou fer zot plezir an sa premie dimans mwa zilye la, an atandan ki letan retourn gri, ki pe prevwar pou biento. E mo rapel ou ki meteo pe prevwar enn bes dan tanperatir ziska 13 degre. 10 zanfan ki pe nesesit bann intervansion konplex an ortopedi pe benefisie lexpertiz Dokter Nirmal Tilwa, sirizien konsiltan an ortopedi infantil dan Middleshire Teaching Trust dan Langleter, Minister Lasante fer regilierman apel a bann medsin deor pou ed bann personel lopital SSR dan Pamplemousses. 9h30 dan lopital SSR dan Pamplemousses, Dokter Nirmal Toulwa pe diriz enn lekip spesialis ortopedik ki pe fer enn gref lamwel epinier lor enn zanfan. Avek so 25 lane lexperyans, sa ansien lorea la vinn Moris plizier fwa par an pou ed bann Morisien. 3, 4 lane mo finn fer, formelman mo vinn isi pou oper lor bann zanfan a reket minister. Bann zanfan ki mo opere, bann zanfan ki ase konplex. Nou pa kapav pandan boukou lane fer dimoun vini opere ale. Li pa bon. Nou bizin de kiksoz, enn, nou bizin train, pa zis bann dokter, hein, bann nurse, bann anestezis, tou monte ansam, ek nou bizin enn kontiniasion. Bann vizit Dokter Toulwa aport enn soulazman a bann paran bann zenn pasian. San li, zot ti pou bizin al lot pei pou gagn tretman. Si mo kapav koz o non de tou le mama, pa ke mwa, me ofet se enn privilez pou nou. Parski pou nou zanfan gagn bann swin ki Dokter Toulwa pe aporte, e nou rekonesan. E osi, se kiksoz ki ti an mank a Moris. Lexpertiz sa medsin la neseser pou sekter lasante dan Moris. Bann staf lopital profit de so pasaz pou aprann ek li. Dokter Toulwa pe vini regilierman, li amenn tou sa bann konesans, dernie konesans ki ena dan domenn de lasirurzi pediatrik ortopedik. Selon bann dernie sif Minister Lasante, 391 pasian, tou laz konfondi, ti an atant bann spesialis lot pei, don 84 pou bann loperasion ortopedik ek wit pou bann loperasion pou zanfan. Bien souvan, lopital Lenor fer bann operasion adisionel pou reponn a bann bezwin pou loperasion lor zanfan. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn partisip a seremoni poz premie pier repay Arya Samaj Mandir ek enn lekol pou lansegnman hindi. Dan so diskour, sef gouvernman dir ki ledikasion priyorite so gouvernman ek li azoute osi ki so gouvernman finn retablir seki ansien rezim ti aboli, swa bann sibsid pou bann examen SC ek HSC. Premie Minis finn felisit ek remersie bann organizasion sosio-kiltirel ek relizie pou zot travay dan promosion bann kiltir ek bann valer. Akoz samem li dir ki dernie bidze finn mont sibsid akorde a bann organizasion. Tanto, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti invite doner pou Arya Sabha Moris ek Moka Arya Zilla Parishad. Akonpagne de bann eli larezion, li finn fer poz premie pier pou konstriksion de ripay Arya Samaj Mandir ek d'enn lekol pou lansegnman lalang hindi. Dan so diskour, linvite doner finn rapel ki ledikasion li res priyorite so gouvernman, sitan, entre autres, gratwite de ledikasion dan preskoler ek lansegnman siperyer. Li malere ki dan lepase, finn ena enn gouvernman ki ti aboli sibsid ki ti pe done kan nou bann zanfan ti pe al konpoz senior ek HSC. Se nou gouvernman ki'nn vini, nou'nn retablir sa. La osi, nou'nn alekout. Si enn zanfan pa satisfe ek so rezilta, li anvi redouble, la osi, pou enn deziem fwa, nou donn li enn sans, nou donn li lokazion, e se le gouvernman ki pou pey tou lefre pou sa. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dotpar felisit bann lorganizasion sosio-kiltirel ek reliziez pou zot travay dan promosion bann kiltir ek bann valer, ainsi ki dan sosial. An 2014, ti pe donn 73 milion roupi de sibsid. Dan dernie bidze, seki nou'nn vote, nou pe donn 200 milion de sibsid. Tou bann pret ki anrezistre, nou pe travay lor le kriter, zot pou elizib pou gagn enn veikil duty free. Zot kone ki sa bann zafer ki mo dir la, mwa, e sirtou kan mo koz li, ki li an prive ou an piblik, mo fer li, parski parol ki mo done, se parol sakre. Prezidan Arya Sabha Mauritius, Rajendra Prasad Ramjee, finn li tenir a remersie Premie Minis pou bann mezir insitatif a lintansion bann lorganizasion reliziez ek sosio-kiltirel. Zot rar dan sa metie la. Nou finn zwenn Bina Rai Chulan, ki pe bat lor 71 bann ane. Lamer tou pou li, mem si laz pe rantre, li pa'nn kile. May pwason, rod labwet, may krab, li res laba dan lemond, lavi pa konn sezon, nou pran lagal, nou ale. Lete kouma liver, li parmi bann premie dimoun ki koumans zot lazourne boner dan vilaz Lemond. Bina Rai pratik metie peser depi ki li zenn. Mo ena pou lamer, mo kontan mo lamer, mo kontan metie peser, me mo fer peser. Mo ena 71 an, me mo bien kontan sa pansion ki gouvernman donn nou la. E mo osi mo bien kontan, mo debrouye dan mo ti lamer. Bina Rai al lapes pwason, ourit kan sezon permet, e osi bann kristase. Zame li finn abandonn lapes tradisionel, ki li konn par ker. Mwa, mo mama sis zanfan, mo leve 5 er dimatin, mo pran mo lalinn, mo lamson, mo bann golet, tou seki mo bizin, mo pran tou, mo amenn ek mwa. Lerla mo rant lor mo bato, lerla nou gete kot nou gagn bon plas pou nou lapes, nou lapes. Seki nou lapes, nou lapes karang andan, nou lapes karang, nou lapes viel, nou lapes bann ti barwa. Nou gagn, anfin, tou pwason melanz. Kan mare bon, kan lamer sek, nou pa gagn pwa lor bato, lerla mo fer ourit, mo pran mo lafrinn, mo pran mo ti sak, mo met lor mo zepol, lerla mo al fer ourit. Me kan mo trouv mo pase, lakaz ki mo kone, mo konn tou bann lakaz la, mo trouv ourit la pe asize. Lerla mo pik li ek lafrinn. Lerla mo tir li. Lerla mo dir dan mo sak. Mo amenn mo bayo, mo pran. Kan ena move tan, Bina Rai kouma so bann lezot kamarad pa kapav al travay. Letan li inprevizib, ek losean li inpratikab e mekonesab, mem pou bann ki konn lamer. Pou ed bann peser, gouvernman met a zot dispozision indemnite de move tan, ki dezorme 800 roupi par zour. Me mwa ankor ena kouraz. Mo profite mo kouraz, Bondie donn mwa kouraz ki mo kapav fer sa travay la. Si mo pa kapav, apre nou gete, me pou lemoman, mo bien kontan mo metie. Mo bien kontan mo lamer, mo kontan mo metie, mo bien kontan. Se enn metie mo'nn swazir. Nou remersie nou Premie Minis, tou seki li fer bann peser, nou bien, nou alaman, nou bien kontan. A 71 an, Bina Rai kont kontigne dan sa metie la, enn metie ki finn vinn so pasion. An matier e-government ou d'administrasion piblik an lign, Moris figir parmi bann kat pei pli performan dan Lafrik. Se konklizion l'Africa Policy Research Institute, ki trouv osi a Moris enn exanp dan domenn pou bann peti eta insiler ki pe devlope. Minis TIC, Deepak Balgobin, atribie sa performans la a bann inisiativ gouvernman. Nou dir ou tou dan sa reportaz la. Linstiti de Resers lor bann Politik Afrikenn, baze an Almagn, finn fek pibliye so rapor lor e-government ou administrasion piblik an lign. Moris finn klase parmi le kat pei an Afrik ki finn gagn bann rezilta siperyer a lamwayenn mondial dan e-Government Development Index de Nasion Zini. Sa institi la pe konsider Moris kouma enn lexanp an e-government osi pou bann SIDS, les petits États insulaires en développement. Pou minis TIC Deepak Balgobin, sa performans remarkab de Moris, se le frwi de plizier inisiativ ki finn pran par le gouvernman dan sa domenn la. Sa rapor la met lanfaz lor plizier bann inisiativ inportan ki inn fer. Donk, Moris inn skor tre bien e bien o. Donk, enn parmi sa bann inisiativ la, se ki nou finn met boukou zefor lor transformasion dizital nou lekonomi. Nou finn osi fer de sort ki bann sit web gouvernman li bien sinp e li bien fasil pou servi. Donk, lakse a linformasion li fasil. Enn santenn de e-services ki disponib sou plizier minister, bann departman. Tou sa bann zefor ki nou pe fer la, gouvernman, sou le leadership du Premie Minis Pravind Jugnauth, nou finn met an plas enn seri bann mezir. E zordi nou trouv sa bann mezir la ki fer nou kanmem enn lider dan larezion, dan Lafrik. Pou sindikalis Deepak Benidin, avek la bonn lanse de l'e-government a Moris, le piblik ek bann fonksioner, zot pou sorti gagnan. Zordi, ou dan ou lakaz, ou pe kapav tir ou lak de nesans. Tou sa bann zafer la, se bann lavanse ki pe fer. Ou pe al biro anrezistreman, pa pou ena sa konsi longer lake, ou pe al anrezistre enn loto, ou kapav fini fer tou bann travay de lamezon. Donk, ou kapav peye, ou kapav pey biro income tax, ou kapav pey tax, tousala se bann lavanse ki dan lavantaz bann fonksioner e bann travayer dan Moris. Donk, nou kapav dir nou pe work smarter e nou pe donn rezilta pli prodiktif. Le dokiman pe sit Moris kouma premie pei afrikin ki finn dispoz d'enn stratezi spesifik an matier intelizans artifisiel. Bann lezot realizasion minister TIC ki finn ed a la performans de Moris dan e-government, se mizanplas enn government chatbot ek de la Mauritius Digital Promotion Agency, konsolidasion Government Online Centre ou ankor bann fis de pey nimerik pou bann fonksioner depi fevriye dernie. La miz an operasion enn platform Mopass Corporate pou interagir avek bann lantrepriz figir osi dan la direksion stratezik 2024-2027 du gouvernman pou booste administrasion piblik an lign o sin de la Repiblik de Moris. 400 lozman sosial, zot an konstriksion aktielman dan rezion Curepipe, lakaz ki pou pre an septam. Se seki finn anons Deputy Prime Minister. Li finn koz dan Atlit an konpagni PPS Kenny Donou, ki prosed poz premie pier enn sal polivalan. Sa nouvo infrastriktir la pou itilize par bann abitan rezidans Les Jasmins ek Les Colombes, ainsi ki lansam rezidan sa kartie la. Bann abitan rezidans La Colombe ek Jasmin dan Atlit Curepipe bien kontan d'enn nouvo devlopman dan zot kartie. Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo ek PPS Kenny Donou finn fer poz premie pier d'enn sal polivalant. Batiman la, li pou konstri lor sa terin 65 PS la. Tou pou kapav servi sa, nou tou pou kapav, lontan nou ti pe atann, me nou bien kontan. Mo remersie le Premier ministre Pravind Kumar Jugnauth. C'est un très beau projet. Beaucoup de résidents pou profite. Les jeunes, les moins jeunes, les personnes retraitées. Alor, nou pou gagn tou fasilite la. Bien kontan ki gouvernman pe fer enn sant pou nou. Nou fer boukou fet zanfan, me mo bien kontan ki azordi, e mo espere mo fer mo Die, mo resi vinn la. Gouvernman pe fer enn bon travay, pe gagn enn bizou, mo espere ki nou pou gagn sa pli vit posib. Dan so diskour, Steven Obeegadoo finn mansionn bann proze infrastriktirel ki ankour dan rezion Curepipe. Nou ena an se moman 400 lakaz de la NSLD an konstriksion a Malherbe, ki pou livre dabor a Malherbe, par la swit a La Brasserie e a Camp le Juge. An plis de sa bann lakaz la, ena bann proze NHDC, enn proze NHDC a Houghton, deryer le Millennium Tower ki pe vini, ainsi ki enn lot proze a Midlands, dan vilaz Midlands. PPS Kenny Donou finn pou so par souligne ki gouvernman, sou leadership Premie Minis, pe moderniz pei an antie. Samem gouvernman, li ena enn leker. Tou bann dimoun ki'nn anrezistre apre 1 Zilye, ou kone ki ou pe gagn osi maternity allowance, school allowance. Sa proze la, li konpran osi lamenazman d'enn parkour lasante. Lasal polivalant pou livre an septam sa lane la. Anou mark enn poz pib. Le minister Finans, atraver le Child Cancer Scheme, pe donn sak zanfan ek zot fami ki finn touse par kanser tou bann fasilite ek akonpagnman neseser pou ki nou met tou sans dan zot kote. Anrezistre zot bann zanfan lor Child Cancer Scheme lor sit minister Finans. Pou plis linformasion, kontakte minister lor 214 95 50 ou atraver lasosiasion Enn Rev, Enn Sourir. Ansam kont kanser zanfan. Mersi. Nouvel deor aster, bann elekter franse, zot finn anouvo aple pou elir zot bann depite apre disolision sirpriz Lasanble Nasional le 9 zin dernie ek enn viktwar Rasanbleman Nasional o premie tour le 30 zin lamizourne. To partisipasion ti 26,63%, enn leze os par rapor a premie tour. O term premie tour, 76 depite lor 576 eli, res 501 depite pou elir azordi. Koz nouvel letan aster, pou ena enn kouran der leze ki pe sirkil dan nou rezion pou koumans fer fre tanto, tanperatir minimal li pou varye ant 13 ek 15 degre lor plato ek 17 a 20 degre lor lakot. Letan pou bon demin lor lansam pei ek divan leze ek variab aswar. Dime, li pou soufle inpe plis lor sekter lesid, lamer andeor brizan pou azite. lamare ot demin 01h43 ek 15h12 ek mare ba 20h22 ek dime 8h35. Soley pou montre so nene demin 6h46. Madam, misie, mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti. Si ou pe pran larout, pridans.